June 5. Itang scripture text, yang 2 Timothy 2:3-17. Timothy 3. Timothy 3:10 hanggang 17. Verse 3 yan. For that I read, 12 Ang gospel na naman, San Marcos 12. Yeah, 12:35 to 37. Thank you. Bali na niya kayang Joseph Timothy. Mayap at magrasyang bengi pu kekayu ngan, sablang kapatad king kasalpantayanan. Ing mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ngeni ing kapiesta nang San Bonifacio, metung a obispo at martir. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman pu, iyabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Cesar and Lorna David and family, Francis Jacob Lising, Figueroa family, Lou Del Val, in honor of Sacred Heart. Para king special intenciones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Dr. Patrick Sunga, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Doktora Analisa Osorio, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Mr. and Mrs. Leoncio and Mirna Santos, Alan Guzman, the Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the Saint Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Paz Suwing, Annalyn Ocampo, Nilo Udan, John Adonis Caballa, Rolane Caballa, Happy Sanchez Romero, Alessandra Corpus, Cecily Alfonso, Michelle Sengson, Larry Sitchon, Jemil Bautista, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Nazaria, Marcelo, Dolores, Roman, Cecilia, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Manuel, Bonifacia, Alberto Jaime, Teresita Sablan, Luis, Avelina, Arturo Vitug, Arthur Sison, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Balikdan mu ku at lunusan, uling magdili-dili ku at mipasakitan. Lawen mu ing dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan, at aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang pepabalsala karing taung banal. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang batung sikwil da ring manalakad bale, dapot milyaring batung pamuntuk. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang parating gaganaka king taung tapat king Ginu na. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bonifacio, ing banal mung martir, pepalabug na ing kasalpantayanan kapamilatan ning kayang pamanaral, at pepatutuanan na iti kapamilatan ning kayang daya. King kapamilatan ding kayang panalangin, papanatilian mu keng tapat king kekaming kasalpantayanan at dinan mu keng tetagan mipasiag kaniti karing kekeng bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ika, tikian mo ring turu ku, panugali at parasan king bie. Pegumasdan mu ing kakung pamanyalpantaya, kapibabatan, lugud at katapatan. Ikit mu ing pamagligalig da kaku at ing kasakitan a delanan ku Antioquia, Iconio, at Listra. Dapot, linigtas na ku ning Ginu king sablang iti, at ding sablang magnasang mie banal bilang talatuki nang Kristo Jesus, dumalan lang pangalupig. Ding marok lalu lang magpakarok, at ding mapaglinlang lalu lang maglinlang. Dapot ika, manatili ka king katutuan a abalu mu at king matibe mung kapanaligan. Balu mu naman nung ninu ring meging maestru mu, at manibat inyang malati ka, balu mo ring Banal a Kasulatan a minye kabiasnan keka, at meging dalan king kaligtasan king kapamilatan ning pamanalig mu kang Kristo Jesus. Ding sablang kasulatan a pepaisip ning Dios, maragul a kasilbian king pamanuru king katutuan, king pamaglaban king kamalian, king pamatulid king maling dapat, at pamanuru king malinis a pamibiebie. King uli niti, ing talasuyu ning Dios, mirinan yang kagiwan, at makasadya ya para king sablang dapat a mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Ulitan taya pu. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Dakal la ring kasalan ku at manlupig kanaku, makanyan man e ku sasalang tutupad karing utus mu Ing suma ning kekang kautusan, ya ing katutuan, at ding sabla mung tuntunan, manatili la kapilan man. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Ding mayupayang mamuntukan, liligaligan da kung alang bitasang kasangkanan. Pamintuan ko pa murin ding kekang kautusan, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan, alang makatakid nanu man karela ngan. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Asahan ku ing iligtas mu ku, O Ginu, at itang utus mu pamintuan ku. Pamintuan ko ring kekang kautusan at aral, balu mu ing sabla kung daraptan. O Ginu, atin lang ganap a kapayapan ding malugud king kekang kautusan. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no ring mata ring pusu tamu, ban akit nung nu anti dagul ing kapanayan a keyaus tamu. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Nganang kinutang Jesus kabang tuturu ya king templo, "Makananu rang asabi ring eskriba king ing Kristo anak neng Aring David? I Aring David mismu, king agyag ning Banal a Espiritu, sinabi na, 'Ing Ginu ngana king kakung Ginu, lukluk na ka dane kung wanan, angga king lubus kong apasuku ring kekang kasalang.' Ing Aring David mu rin ing minaus kayang Ginu. Makananu ra ngening asabing ing Kristo anak neng Aring David?" Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu. Aliwa mu pu ding balugbug na ning tau ding posible o malyaring maklak. Aliwa mu ing balugbug na ning tau ing posibleng maklak. Aliwa mu pu ing palang, aliwa mu pu ing gunting, aliwa mu pu ing palakol, ing pupurul. O aliwa mu pu ring ausan tamung atyu na king edad, ding miki-edad na, o ring matua na, ding posibleng mangaklak na. E wari pu, atin tamu mu naman pung ausan a maklak a buntuk. E wari pu, atin tamu mu naman pung ausan a mapurul isip. Kapurul na naman pamisip, nga tamu. Slow. Slow, buri nang sabian potang ating pisasabian, masakit dang talukyan. Dimdam taya pu ing mipasag a ebanghelyu kaniting kapiesta na ning martir San Bonifacio. Atin yang namanuan ning Ginung Jesus king pamamasa tamu tungkul karing eskriba. Nanung sinabi na ning Ginu king mipasag a ebanghelyu? Nganang mengamanu, "Makananu rang asabi ding eskriba king ing Kristo anak neng Aring David?" Nganang mengutang ning Ginung Jesus. E wari, i Aring David mismu, ing minaus kayang Ginu, makananu ra ngening asabi deting eskriba, ngana ning Ginung Jesus king pamamasa tamu, king ing Kristo anak neng Aring David, ngana. Kaniti pung amanu na mismu ning Ginung Jesus. Anti na mu waring sasabian karing eskriba king kaorasan a ita na ngana mu wari, kapurul da naman a isip, kaklak da naman a buntuk. Nung ing isip da mu, balu deng gamitan, linto sanang malino ing karelang kamalian. Ngana mu waring mipapasyag o sasabing Jesus kaniti. Inaus ne ngaring David, Ginu ing Kristo. Buri nang sabian, mas mayupaya ya, ne pu? Mas migit ya kang Aring David ing Kristo. Kasimpli na mu. E ya masakit pakintindian, e wari pu? Iti ya ing kamalian da ring eskriba king kekatamung pamamasa. Nanu? E la pa minisip. E la pa minisip, inya pin, e la agad-agad mekataluki. Slow. Madalas pu, malilyari mu naman pu ing makanyan kekatamu ngan. Neng kai daratang ing pamikatagun kekatamu, na neng kai e tamu agad-agad makataluki. Ne pu? Ing amanung buri kung dinan pansin o susugan kekayu kaniting kaorasan ya pin iti. Nung ding isip tamu, balu ta lang gamitan, siguradung milisya tamu king nanumang kamalian. Nung ding pamisip tamu, ilang kekatamung gagamitan, siguradung milisya tamu king nanumang kamalian. Pansinan yu pu, halimbawa pu, ding taung mareklamu. Ding taung mareklamu, imbes na ing buntuk da o ing isip da ing karelang gagamitan, ban kanita ing nanumang pisasabian, akwa dang intindian, agad-agad magreklamu la. Inya pin ausan ta lang mareklamu, e. Agad-agad sasabi la. Inya pin bandang tauli, e da na balu ing resa-resa. Ding taung atin mung ating sasabian, pane yang mumuna karela ing asbuk da, at aliwa neng kai ing isip da. Ala ya pung kayaliwa iti king pamanintun mu naman, ne pu? Halimbawa nga misplace me ing metung a bage, potang panintunan me, paganaka pu king pamanintun, mata ya ing gagamitan, at aliwa ing asbuk pin naman. King isip, makanyan mu naman. Kalupa da ring eskriba king kekatamung pamamasa. King pamanintun pin naman, king pamanintindi karing eskriba, king pamanintindi pin naman, nanu ing minuna karing eskriba? Ing asbuk da. Minuna lang sinabi, inya pin bandang tauli, ikwa rang melili king karelang pamanintindi. Asbuk ya ing minuna karela. Paganaka pu kekatamu ngan, nung ing isip tamu, nung ding buntuk tamu, balu ta lang gamitan, siguradung ing bage-bage maging mayan ngan at milisya tamu king nanumang kamalian. Talakad ko ngan pu. Ing Dios e na sinabi king Mesias ing kuanan ne ing matas diling kabilian, nune bagkus lukluk ya karin anggang ding kayang kasalang mibili la lalam da ring bitis na. Aduan tamu ngeni ing sabla tang pamangailangan king Ginung linupig king pamikasala at kamatayan. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu nang David, saupan mu kami. Ulitan ye pu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para king Santa Iglesia, magobra ya sanang mitmung sigasig, bana lang agad apasuku ring kasalang ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para karing eganaganang pamuntuk ding bansa, e ra sa kakalingwan king ing espiritual a upaya, migit masikanan king makayatung upaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para karing sablang Kristiano, tuknang no sanang manalig king material a pibandian, ngening makasumpa na lang tuki kang Kristo a ala kareti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Para kekatamu ngang atyu keti, at ding kapatad tamung e makatagun ngeni, manigobra ta sana, ban apalaganap tamu ing pamag-ari nang Kristo, at adala ring karelang kasalang lalam ning kayupayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Yabe ta la pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Makanyan mu naman pu, iyabe ta la karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Cesar and Lorna David and family, Francis Jacob Lising, Figueroa family, Lou Del Val, in honor of our Sacred Heart, para king special intenciones da ri Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Dr. Patrick Sunga, Leila Abiog, Jonel and Josuel Pamintuan, Mary Manette Pineda, Doktora Analisa Osorio, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Mr. and Mrs. Leoncio and Mirna Santos, Alan Guzman, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Paz Swing, Annalyn Ocampo, Nilo Udan, John Adonis Caballa, Rolane Caballa, Happy Sanchez Romero, Alessandra Corpus, Cecily Alfonso, Michelle Sengson, Larry Sitchon, Jemil Bautista, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Nazaria, Marcelo, Dolores, Roman, Cecilia, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Manuel, Bonifacia, Alberto Jaime, Teresita Sablan, Luis, Avelina, Arturo Vitug, Arthur Sison, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu nang David, saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ding sablang bage at ding sablang upaya, akilala ra sana at tanggapan ing kekang pamag-ari. Anting galame na ning kekang kayarian, makakimut ke sanang malaya, ban lubus kaming makasuyu keka. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi da. Ala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu isipan at daktan, balang kapurian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, balikdan mu reting ain a darala mi kaniting piesta king dangalan nang San Bonifacio. Ike sanang magmasusi king misteryu ning kamatayan ning Ginu, apakiapusan mi ing lugud a pagmasusian mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Bonifacio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung anting pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Teresita, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyagu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, i San Bonifacio, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Kapayapan pu, kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung malugud at mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Keka mamaus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku. Keka sanang tingiran ining kakung panyambitan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, i San Bonifacio megobra yang alang tuknang para king kasalpantayanan, ginamit king kayang bie kaniting kasuyuan. King makanyan mu namang tune kasalpantayanan, pasiknangan me sana ing kekang balayan, at saupan meng mipasyag kaniti numan karin, king amanu at dapat, kapamilatan ning upayang babie mu, babie na niting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, bukas pu, mumunang Sabadu na ning bulan, atin tamu pung misa keni king parokya, alas 7:30 na ning abak. Dakal pung salamat. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, O Ginu, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na pu at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan mu la at ingatan, O Ginu, ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malalagwa. Ingatan mu la, O Ginu, retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan mu naman detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, O Ginu, ing patuknangan mu na sana pu ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing sablang takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kabaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.